Hai Kpop balik lagi di channel kesayangan kalian Popularitas Kim So Hyun dan Kim Ji Won gak kaleng-kaleng Pasalnya, apapun judul ke drama yang mereka mainkan selalu meraih kesuksesan Apalagi ketika mereka dipasangkan dalam drama Queen of Tears Drama ini sukses bikin iri penonton dengan kemesraannya Banyak banget yang berharap mereka jadi kapal beneran di real life Nah, baru-baru ini para pemain Queen of Tears mengadakan sebuah reuni nih k Hal ini diketahui fans, tepatnya ketika Park Sung Hoon yang memerankan karakter antagonis Ensang mengunggah foto kebersamaannya di akun Instagram miliknya. Dalam foto tersebut terlihat Kim So Hyun, Kim Ji Won, Park Sung Hoon, Kwak Dong Yong dan Lee Ju Bin. Kelimanya berpose selfie ke kamera seperti ini di k Wak DONG Yong pemeran Sojo memegang ponsel untuk Saopi. Dia berdiri paling depan sambil senyum ke kamera dan berpose dengan dua jarinya. Nah, yang jadi obrolan hangat di kalangan fans yakni baju Kim Soyun dan juga Kim Ji Won yang senada berwarna hitam di K-pop Meskipun Kim Soyun dan Kim Ji Won fotonya nggak bersebelahan, tapi para fans baper melihat kebersamaan mereka. Apalagi baju somen dan jiwang sama kayak gini Gimana fans gak curiga kalau ada sesuatu di antara mereka? Ditambah lagi beberapa saat lalu, asisten somen ikut mengawal Jiwon di bandara. Gak mungkin kan asisten somen datang sendiri ke bandara tanpa perintah? Kalau cuma sekedar partner kerja, ngapain repot-repot ngirim -repot asistennya buat nambah keamanan tim Jiwon di bandara? Iya nggak nih? Pasti ada sesuatu di antara mereka berdua nih kepo Gimana nih menurut kalian? Dari kejadian yang sudah-sudah, misalnya seperti dating Lee Min Ho dan Bae Su Si Sebelum resmi dating, Lee Min Ho pernah mengirim asistennya untuk nambah pengawalan Bae Su Si di bandara Nah mungkinkah Somen dan Jiwon akan berakhir dating seperti mereka? Banyaknya isu somen dan jiwon dating, kalau sama jadian yang pasti banyak yang ngedukung mereka. Baru-baru ini beredar video kedekatan Kim Somen dengan idol cantik yang bernama Lim Nayong. Video ini langsung jadi topik hangat di kalangan para fans. Banyak yang kaget Kim Somen bisa hangout dengan Lim Nayong ini. Terkait video kedekatan Kim Somen dan Lim Nayong gimana nih menurut kalian? Siapapun nanti yang jadi tambatan terakhir Somen semoga itu yang terbaik, saling menjaga dan menyayangi satu sama lain. Oke, okay, thank you for watching. See you on the next video. Bye-bye.